Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Räägime Kirbla kirikust. Tere tulemast Kirbla Püha Nikolause kirikusse. Võib öelda, et see on Eesti üks väiksemaid maakirikuid. Kuskil on kirjas, et see on Eesti kõige väiksem kirik. Küllap neid pisemaid kirikud ja kabelid on veel. Aga eraldi kihelkonna kirikutest on see kõige väiksem kivikirik Eestis. Võib-olla Tallinna lähedal Saha kabel on mõõtmetelt sellega võrreldav, aga seal ei olnud omaette kihelkonda. Esimene teade sellest kirikust on aastast 1531. See on siis juba reformatsiooni ajal Eestimaal, aga kirik ise valmis umbes aastal 1500 ning oli siis toona Lihula kiriku abikirik. Toona oli rahvast siin rohkem, kirikus käidi palju ja sellepärast oli seda hoonet ka vaja. Muidugi ajalugu on omamoodi huvitav. 200 aastat oli Kirbla kirik või kogudus mingis mõttes iseseisev, siis kogudus liideti Lihula kogudusega. 200 aastat oli iseseisev ja viimased 200 aastat oldi Lihula koguduse osa ning viimased 100 aastat on Kirbla kogudus jälle iseseisev olnud. Nii et kui aegalt on räägitud kirikuhaldusreformist või sellest, et väikseid kogudusi peaks jälle liitma või kuidagi ühendama, siis Kirbla kogudus võtab seda küll külma rahuga, et olime 200 aastat iseseisvad, olime 200 aastat Lihula omad, olime 100 aastat iseseisvad, kui meid Lihulaga liidetakse, siis ootame 100, ootame 200 aastat, küll me jälle vabaks saame. See, mis kirikus pilku püüab ilmselt sisse astudes, on see altari maal, mis on siin minu selja taga. Võigupoolest on see tuntud kunstniku Raafaeli, tema nii-öelda viimane või suritöö. See originaal on siis Vatikani muuseumis, Püha Peetuse kirikus on selle maali koopia mosaigi näol. Ja kui originaali vaadata, siis pildi alumine osa on ära jäänud. Et see muidu jääks see liiga väikseks kiriku jaoks. Siin all peaks veel olema hulk inimesi, nüüd on näha ainult siis Issand koos Moosese ja Eeliaga ning kolm tema kõige olulisemat jüngrit. Kui ma ütlesin, et kirik on kõige väiksem Eesti kivikirikutest, siis tasub nimetada ka need mõõtmed, see on 29 korda 11 meetrit, nii et 10 korda 30 meetrit laias laastus. See, mis siin kirikus on omapärane, on kirikuaknad. Nad on millegi pärast igaüks ise mõõduga. Meil on akende remontimine praegu käsil, mitu aastat on see töö kestnud. Ja kõige vanem aken on siis lõunaseina keskmine aken, mille restaureerimisel avastati, et seal on säilinud keskaegsed kiviraamistused. Ja sellepärast puidu restaureerimise asemel tehti sinna siis metallraamistuses klaas aken ja tehti ka väike vitraas. Vitraaside tegemine on Eestimaa kirikutes üha enam levinud. Ja vitraasiks on siis kolm kuldset muna või kera, mis tuletab meelde Püha Nikolause heldet kinki ühele vaesele perekonnale, mille isa seisis valiku ees, kas müüa tüdrukud häbistusse, kuna ei olnud raha, et neid mehele panna, ning siis ühel ööl lendas aknast sisse kotitäis kulda ja samamoodi järgmisel ja ülejärgmiselgi ööl. Ja tüdrukud olid saanud endale korraliku kaasavara ning nad sai väärikalt mehele panna. Püha Nikolaus on siis Müralinnas tegutsenud piiskop 3.–4. sajandi vahetusel. Tema varasemast elust kuigi palju ei teata, alles sellest ajast, kui ta sai piiskopiks. Ja ta on meremeeste kaitsepühak ja päris paljude maade ja linnade kaitsepühakuks. Kirbla kiriku kõrval võib näha Eesti Vabariigi, võiks öelda, presidendi kohusetäitja Jüri Uluotsa hauda. See oli mees, kes hoolimata oma raskest haigusest viimase sõja ajal nii Saksa okkupatsiooni tulles kui Saksa okkupatsiooni lõppedes püüdis taastada Eesti Vabariiki. Me teame, et ajalugu viis teisele teele, iseseisvumiseni jäi veel aastakümneid aega, aga ta tegi seda, mida selles olukorras oli
võimalik ja sai. Ta suri küll vaid mõned kuud pärast Eestist lahkumist 1944. aastal. Aastat tagasi oli jõuluõhtu jumalateenistus siin Kirva kirikus. Ma ise elan siit 50 kilometrit eemal ja olin võtnud kaasa organisti. Tulin kohale, koguduse juhatuse esimees oli kohal, tuled põlesid, küünlad põlesid, kuused olid üleval. Teenistuse algusaeg oli kätte jõudnud, aga ühtegi inimest ei olnud peale meie. Mina, organist ja juhatuse esimees. Ja ma mõtlesin, et küllab siis oleme selle Kirvla koguduse kahanemisega jõudnud sinnamaale, kus jõuluõhtul ka enam keegi kirikusse ei tule. Ja algusaulu ajal ma märkasin, et kiriku uks liikus. Ja läksin siis vaatama, mis seal on, seal üks noorpaar. Nemad piilusid ukse vahelt sisse, vaatasid, et vist on vale kellaaeg, et ei ole ju kedagi veel nagu kohal. Ja mõtlesin, et tulgu sisse. Ja esimese paari laulu ajal jõudis siis kirikusse ligi 40 inimest, nii et see teenistus ära ei jäänud ja inimesi oli lõpuks päris palju. Aga eks ole ka märk sellest, kuidas paljud maakohad jäävad tühjaks ja omaaegsed kolhoosi elamud on tühjaks jäänud, inimesed linna ära kolinud.